Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parbi daef keuv naeqlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-ur khawf, Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf tiqpov aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer dzawgeuf nae ghaq par yur kar-eu. Tiqpov tiqnav aqdui-euq daefzir lafkhoer noeqtmq jeq maqpar jav mir-a laer, ngaq-euq gharduq-aq jirshaw-euq mya laer, nuima cawvluf ngae, noeqshaq luf ngae, noeqdui noeqdui luf ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui-euq gharduq noeqtmq duq pyeuf ma lawr. Teumirnae aqduimaf noeqtmq duq jav ma laer tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 9-anr tiqcanr, Maqkuv yawhuiq 5-anr tiqcanr, Lurkaf yawhuiq 8-anr tiqcanr anr-eu Yaqirluv laer aer-eu tiqghaq-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Tiqnan-aq, Yaqirluv laer kur-eu uqduq tanqnymr-euq aqyuif tiqghaq-euq aqbur shirler paq-aer nar duidui-eu mae aer lawq. Tsawrhaq tiqghaq-iq maqpar lavsav nya. Aqyawf-euq gharduq-aq, zirjir-eu aryamq tsaqlar-euq mae aer lawq. Guiqlanq shar khawf maqtaqler, javghaq lavsav khawf maqtaqler, noeqdui noeqdui-awr, noeq maqdov-aer pyeuf-ir-euq, noeqtmq khar maqpar za-eu aryamq keuvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq-euq mae lawq. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar oe-awr nae, ngaqbur shirler shaw-iq mae laer ghawqshaq gaq-awr cawba naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr Yaqirluv tanqsar le-euq mae lawq. Yaqirluv nga taq laer ngeur nar, uqduq tanqnymr-euq aqyuif pyeuf mae lawq. Nymq-mr sarkar aer le nar, uqduq tanqnymr haw pyav-eu saqlaq ghaq haw ngeur, dzerdzaq-euq saqlaq laer khawf ya aer nga lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqyawf tanqsar duidui ngae, Sanqpaq Yeqsur taqnoeq shaq laer aernaeq mae. Nawqbur taqler taef-a laer. Khoerlof-aer aerluf ngae, tsawrhaq ghawqmya ghaq par caev ghae lef-awr nae, Yaqirluv-anr heulof-aer aernaeq le-euq mae lawq. Saqlaq-anr taqpar suqsaq, Yeqsur-anr taqpar suqsaq, nawqbur shir shaw mae laer cavgaq le-euq mae lawq. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Yaqirluv-anr jov par aernaeq nga ngeur nar, nawr jan-eu taef-aer jan-awq laer aernaeq mae lawq. Aqmeq. Aqduimaf noeqtmq khar maqza-aer pyeuflar-eu aryamq javnya mae lawq. Noeq maqdov-aer pyeuf-eu aryamq javnya mae lawq. Nuima cawv duidui-eu noeqdui noeqdui-eu aryamq javnya mae. Heulof-aer ngae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr dawq ngaeqluf-eu jan taef-aer jan-awq laer aer mae lawq. Aqmeq. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali Yaqirluv irkanr lekeuv ngae-awr nae, laftav tiv-anr aqyawf-euq yufduq yufyar-anr shirkhav taq-euq, shircaev taq-euq, aqyawf-euq aqbur yufyar-anr ciqyuf taq gar yamawr-euq mae lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqbur khoerghaq jawrgar jiv pae ler-awr nae aernaeq-eu, Awr, aqbur heughaq shir-euq maqngeur nga laer, yufkhav-euq nga laer aer-eu mae lawq. Sharnoeq-awr shaer iqnyir deuq, tsawrhaqzaq-euq maeqshi-aq shir shaw-euq mae lawq, shircaev dzeur-euq mae lawq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi-aq yufkhav-euq taef mae lawq. Aqmeq. Aqduimaf tsawrhaqzaq-euq maeqshi-aq noeqnae maqpar dov-a. Shirdzeur-euq tsawrhaq lavdaef-eu maqawf-a, yaduq panq-eu mae lawq. Shirdzeur-euq tsawrhaq shirbui yajanr-eu mae lawq, yaduq panq-eu mae. Tiqghaq-iq maqnoeq dov coer-a, tiqghaq-iq maqnoeq mawr coer-a, tiqghaq-iq lavdaef nya mae laer maqjawr-a lawq. Shirdzeur-euq tsawrhaq bae-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali larkeuv ngae, Erlir Yaqirluv-euq daefzir-eu gharduq noeqtmq jeq bibyan lar-euq gar yamawr mae lawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoerngae povjawr-aq, Yaqirluv-euq aqbur-anr Yeqsur aqjox-aer naeq nga ngeur nar, aqbur khoerghaq-anr aqbur turlar-awq laer aernaeq-euq mae lawq. Heulof-aer aernaeq ngae, aqyawf-euq shirdzeur-euq, aqyawf irdov dzeur-euq saflar ghawrmawr of khof le-awr, saf ghawr lar-awr myavnuiv byae lar-awr turnuiv lar-euq mae lawq. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur daeflar-awr nae turlar-euq Yaqirluv-euq aqbur-anr, aqyawf-euq aqma aqda-anr, Yaqirluv-euq aqlaf-anr, Yaqirluv miqzaq-euq aqlaf-anr arkhof naeq mae lawq. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf-anr hawq bidzaq-awq laer aernaeq gar yamawr mae lawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf nae noeqdui noeqdui-euq aryamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur gar mrlar nya mae lawq. Aqduimaf aqyawf-anr jan kar-eu. Yaqirluv-euq Maqmuiq-eu daefzir lafkhoer-aq, aqyawf-euq aqbur tiq ghaq taef-aer jawr-eu noeqtmq khar maqpar za shirdzeur-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Yaqirluv-euq gharduq